असल के बात में तो ऐसा ही है, हम लोग का साथ में तो ये चाउमीन और मोमो ये सब बिक्री करता है ना, तो उसके लिए अभी एक दिन दो दिन का बाद में हम लोग को उठना पड़ेगा बोल रहा है। तो इसलिए हम लोग तो अभी सोचा है, अभी क्या बोलेगा, अगर जल्दी तो हम लोग उठ नहीं सकता है, क्योंकि हम लोग इधर से काम करता है और इधर से हम लोग अगर यहाँ पे हम लोग काम नहीं करता तो हम लोग पैसा भी कमाना नहीं सकता है। और जैसे कि हम लोग यहाँ से, यहाँ का पैसा से हम लोग खाता है और यहाँ काम नहीं करने से हम लोग बेलेग जगह में तो हम लोग काम का जगह में नहीं मिलेगा, इसलिए अभी हम लोग उठ नहीं सकता है। तो अभी आप लोग का डिमांड क्या है? हम लोग का डिमांड में तो अगर आप लोग चेयरमैन अगर हम लोग एक्स टेबल में रखने के लिए देने से हो जाएगा, चलेगा। और हम लोग ये छाता ये सब भी उठाओ ऐसा ही बोल रहा है, फिर भी हम लोग ये सब तो उठा सकता है, फिर भी टेबल तो हम लोग उठा नहीं सकता है, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे काम नहीं करने से हम लोग कमाई करना नहीं सकता है, क्योंकि हम लोग यहाँ से घर का आदमी लोग और दीदी बहन ये लोग सब आदमी को भी यहाँ से पैसा भेजता है। आप लोगों को यहाँ से उठने के लिए बोला है, कोई लीगल नोटिस दिया है? हाँ, दिया है। लीगल नोटिस दिया है? हाँ, दिया तो है। उठने का वजह क्या है, कारण क्या है? उसके तो किस लिए उठाना चाहते हैं? वो लोग बोला कि ट्रैफिक के लिए ऐसा बोल रहा है। ट्रैफिक के लिए? हाँ, ट्रैफिक के लिए। तो ये ट्रैफिक जो जाम होता है, हाँ। तो ये आप लोग मानते हैं कि नहीं, ट्रैफिक जाम होता है कि नहीं? कभी कभी तो जाम होता है, लेकिन इतना जाम नहीं होता है, इतना नहीं देखा है। और कम से कम अगर ऐसा होने से, अगर जाम तो करता है, फिर भी एक हफ्ता दो हफ्ता इतना होने के बाद में जाम करता है। Lo pen netum la-an, netum nephrang netum thangta kachesik dam, yong pusi netum sum piji, lapen apot netum dak panong se kedam lo pusi netum keklem ya apa thangta ta avelo. Tangte nangtum labangso chow momo kejor pen ajoksi nangtum asomar atum aphan lo pachari, lapuson ma? Oh, netum dak kejor pensi netum don rap lo ke supine pen dak pen chelanglo, netum ke osomar atum aphan lo kapacharli kadokave anta netum dak pen keklem pensi netum pacharli, dak pen kacharli longlo. Lapen ahok netum chini, footpath along ekai arjon, ningkan arjon, ekai arjon, ekai dingpi ma kedo longle pu netum chini. Bonta netum non menmen amei pini kingku charli abdi aphan netum jakong kave ajoine si netum footpath dukan ta choklem nangkoklo. Te non nangtum kopilo dak Karbi Anglong kono kam si kan chiningri ke? Netum non chiningri alamthe abang lapu henlo, netum aphan ahok lo, lahai ludeng kadokave kaluga lahai kadokave pensi netum traffic kejam pen ajoine si netum nangpatholo tema thoi vitamin netum chiningri alamthe abang lapu henlo. Netum aphan table isi nangpabilok pen nangpachijor long an tame pusi netum abang non abang municipal board chairman aphan tame netum hin abang chiningri ponlo. Adim lo nangtum aphan labangso notice nangpale pu komat nangpalelo? Netum aphan labangso chow momo kejor atum aphan lapen mimo lang kejor netum dak Jamila Thong town outpost along netum dak atum aphan nangpale, tumi ta lo nangpale. Lapen ke dak notice alo along, dak notice alo along nangpai nangjong dun ateng bo tangte nangtum dak dolonglelo, nangtum ke pu fish market lang-ok kejor le nangtum ke dam nangpo pusi netum aphan notice nangpalelo. Labangso notice nangpale nangketheklong pen netum ta jiniba mathalo je menmen amat netum dak pen keklem kedam, ningkan arjun netum keklem kedam pen mane netum keso keme kadokave aphan ta netum ta dak pen keklemlo, dak pen kelonglo pen ajoine masi ta menmen thornoi pen notice nangpale abang ke netum ta menmen ke ingting si puson ta theklonglo. Netum ta keklem ya work ta thang nat ta netum ta kachesik pon ave tin lang ajoine masi netum ta manghu prong ko nangmandetlo.